Meuri u ateueh han troh, u miyueb ka meugantung, Teungku, kan? Artinya, karena ka bicara ngon atra nyoe, bak tanoh sang-sang hana lé, u rumoh pih gohlom leumah, Teungku. Meugantung-gantung. Memang lagée nyan, karena nyoe gatai hana ampai garo. Bék troh keunan tajak kaji memang hék that, Teungku. Tetapi adalah bahasa tersebut, kalaulah bahasa syariat, hakikat, dan tarekat, itu memang ada istilah bahasa. Teuh nyang gét, putra ureuëng, Teungku. Teuh nyang gét, putra geutanyoe, Teungku. Apabila jiduek bak geutanyoe tingkat biasa, adalah nyang gét adalah tingkat syariat. Peue makna jih? Beumeuri syarat, beumeuri rukun. Lalu teutanyoe tamong dalam amalan, bék ngon leupah ngon tarekat, bék awai saleuem ngon teukeubi bak seumayang. Pakon? Karena tarekat adalah menggunakan aturan sesuai dengan aturan. Pakri nyang gét, lagée nyang ka neunyatakan lé Abu bak teuakhir, yaitu Syekh Ibnu Arabi. Taneuk mita jinoe bak masa geutanyoe, rasa lôn bék lé di Aceh, di Indonesia, na sidroe teuk reuta Ibnu Arabi? Hana. Meunyoe hana reuta Ibnu Arabi sidroe teuk, rab takheun jinoe meuseuki leupah barang. Meuseupreuk keu geutanyoe tukang wawat bak akhé limong lagée tingkat Ibnu Arabi, peue ilhab, Teungku, ya. Peue buet enteuk uroe? Enteuk uroe adalah nyang geugrok-grok bak akhé limong. Bahasa-bahasa Ibnu Arabi, Teungku. Kon meutamah gét, meutamah rumit, Teungku. Meukrok-krok bak manok enteuk pajoh eumpeuen aneuk jih nyan gét, dalam arti kata bék jak manok laén. Meukrok-krok bak ureuëng hana pajoh-pajoh pépék enteuk pajoh bu aneuk miet, nyan brok that, aneuk miet adalah han troe pruet, Teungku. Itulah gét. Pat teuk gét meukrok-krok bak manok, enteuk troh bak ureuëng hana gét. Pat bak Ibnu Arabi, itu geulasa, enteuk troh bak geutanyoe salah-salah pakai jeuet keu kafé, nauzubillah. Jadi dengan karena nyan adalah penggunaan istilah ana abdun Allahu khaliq, lalu kemudian pengertian kedua ana jasadun Allahu ruh, dan pengertian yang kelhée anallah, Allah ana, paling-paling beuhe atra phon tacok mantong. Ana abdun, Allahu khaliqun. Ka jeuet nan. Meunyoe keudua keulhée, meunyoe gohlom troh bék ilée tatingkat keunan. Kita kon tavonis nyang bahwa nyan hana beutôi. Tetapi peugah nyan di kalangan umum nyan adalah membingungkan. Istilah bahasa nyang menyesatkan itulah istilahnya. Makna menyesatkan, lheueh tameututoe mumang ureuëng laén. Rhot keu ujong pakri, di geutanyoe peugah pih hana tatukri, di ureuëng deungoe pih hana. Buktinya salah nyang bahwa yang diajarkan ilmu tersebut termasuk ilmu thom, Teungku. Hanjeuet meurunoe awai. Poh 12 malam watée peurunoe iéleumé nyoe. Meunyoe nyoe murni, coba ajarkan di uroe, di tempat terbuka dan coba ajarkan di manusia terbuka. Alasan han geupeugah, takot mumang ureuëng. Meunyoe nan, bék yo keu laén, tapeumumang meudua droe mantong ureuëng laén, Teungku. Dan hal nyoe bila terjadi dan terjadi berkembang, rasa lôn karena nyoe termasuk adalah barang yang meragukan akidah dan merusakkan akidah, maka teungku paling-paling tukang peugah hukum, tapi mohon kiranya, kalau memang yang menjaga aturan nanggroe, kalau bisa, tolong.